60-ҩык Аԥсны автоинспекциа аусзуҩцәа еизганы адҵа рыҭан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа амҩатә гәаҭарақәа рымҩаԥгара нап адыркырц. Автоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба рҿаԥхьа адҵас иқәгылоу рылеиҳәеит. Распоряжение премьер-министра Республики Абхазия в целях усиления обеспечения безопасности дорожного движения необходимо усилить режим работы в выявлении нарушений тонирования боковых ветровых стёкол автомобилей, а также перевозка сыпучих грузов, грузовых автомобилей, перегруз транспорта. На сегодняшний день необходимо обращать внимание на все вышеуказанные нарушения, не делать никаких снисхождений данным нарушителям, привлекать к административной ответственности. Аҟәа ақалақь аҿы агәаҭарақәа мҩаԥысуан хәҭыԥк рҿы, ҳҭыхратә гәыԥ арҭ агәаҭарақәа ирылахәын. Сааҭбжак ала иаанкылаз амашьынақәа рацәахеит. Абри аамҭа иалагӡаны быжь-машьынак рсаркьақәа ирымаз арлашьца анормақәа ирықәшәаӡомызт. Анорма еиқәаҵәаӡа иҟоуп, вообще передние боковые стёкла вообще иаалаӡом иоуҭар. Игәаҳҭоит, иангәаҳҭалак аамышьҭахь ақьаад ҳаҩуам. Ҳара абра апротокол анаҳаҩуа, иақәшәо ҳакымзар, ҳарҭ анарушениоуп иаҳаҩуа. Иақәшәо уа рызегьы идырбоит, азакәан излаҳәо ала, аӡәгьы иашамкәан аӡәгьы егьимихӡом, изаҭаху еиԥш ахә ишәоит. Амашьынақәа рсаркьақәа рырлашьцара иаԥу амҩатә ԥҟарақәа ирықәымшәозар, иҟан амашьына рныҟәцаҩцәа анааныркылалак рхала амхра иалагозгьы. Аха Гәдоуҭатәи автоинспекциа аҟәша аиҳабы Заур Чықәбар иажәақәа рыла, шьҭарнахыс даҽа дҵак рымоуп ари аганахьала. Уажәраанӡа ишаҭаны дара рхаҭақәа иамырхырц алшара рырҭозҭгьы, иахьарнахыс иааныркылаз ахараԥса ашәаразы апротокол изылырҩаауеит. Ахараԥса 1700 мааҭ ҟанаҵоит. Иамҳхуеит рҳәоит, аха ҳарҭ уажәшьҭа рыгәра ҳгаӡом, иҳаҩуеит. Избан акәзар, идырдыруеит ишаҭатәым, ишамхтәу. Ари анаҳкылогь иамҳхуеит уажәы рҳәоит, ҳара иҳауӡом, ҳара иҳаҩуеит. Аха уажә иахьиамухыр, уаҵәы еиҭа иарҭоит, иамхны иоуишьҭыр. Егьи уҩыр, нас аштраф днаршәоит, иаҳа иннакылоит. Ирацәоуп зыӡбахә ҳәатәу изқәымныҟәо аԥҟарақәа. Иааидкылан автоинспекциа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ицәгьоуп амҩақәа рҿы аҭагылазаашьа. Как показывают статистические данные, не говорить, что какой-то год у нас был лучше, какой-то год был хуже. К великому сожалению, у нас стабильно тяжёлая ситуация с аварийностями на наших дорогах. Этому способствует множество факторов. В первую очередь, несоблюдение правил дорожного движения. Во вторую очередь, администратирование вообще всех этих правонарушений. Говорится о самой культуре получения водительского удостоверения, процесса обучения, процесса, в первую очередь, здоров ли будущий водитель, способен ли быть он адекватным, правильным водителем на дорогах. Это вопрос уже к Министерству здравоохранения. Вопрос, если говорить о уровне обучения, да, в автошколах, оставляет желать лучшего. Иазгәаҭатәуп аԥҟарак ҩлацқәа амашьына ныҟәцаҩцәа реиҳараҩык рхымҩаԥгашьагьы. Ианаанукылогьы гәамҵ-хамҵха иакәым рҳәоит. 10 процентк ицәгьаӡам, егьырҭ зегьы рхымҩаԥгашьа даара иҽеиӡам. Ирҳәои? Ҳа ҳада аӡәгьы джәымбаӡои, ижәны ҳаҟоу ҳкаҳауама рҳәоит. Дкамҳауазар, нас ижәны дыҟаӡам. Ус ауп ишиԥхьаӡо. Ганкахьала аҳәара уадаҩуп амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара армаҷразы хаҭала имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа иаадырԥшуа алҵшәақәа ртәы. Ауаҩы ихдырра ари аус аҿы зегь раԥхьаӡа иргылатәу акы акәны иахәаԥшуеит азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Азакәан зегьы еицырзеиԥшзароуп, аӡәы дацныҟәо, егьи дацымныҟәо ианыҟала, аҭагылазаашьа арҽеирагьы даара иуадаҩхоит, рҳәоит дара. Ҳмилаҭ иамоу аиуара, аимадара акыр ари аус иаԥырхагоуп ҳәа рҳәоит ҳауаажәлар рхаҭарнакцәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.